ring semeton Pura Puseh, Désa Antugan, Blahbatuh, Gianyar. Wenginé mangkin jaga kasolahang élén-élén arja saking Sekaa Arja Mahacandra. Kairingin olih Sekaa Geguntangan Sekar Kemuning Singapadu. Wenginé mangkin titiang Kadék Déwi Aryani. Titiang Yanta Adi. Jaga mabahar utawi nyeritayang indik carita arja sané mamurda Masilu. Kacaritayang ring jagat Jenggala, sané kawawa antuk Ida Prabu Jaya Semara, sareng rabin Ida sané mapuspata Diah Puspasari. Ritatkala Diah Puspasari miragi antuk kawéntenan yayah Ida sané kakenin pinungkan, meled manah Ida jagi maseseleb mrika ring kawéntenan yayah Ida. Sakémawon Prabu Jaya Semara nénten sairina ring pikayunan setriné, duaning dinané nénten becik. Luir nian geni katibén minyak angabar-abar krodanira sira Diah Puspasari. Sangkaning tresnanika Prabu Jaya Semara satinut ring pikayunan setriné ngantos pamargan Ida ring telenging wana Unadri. Déwa Ratu. Sing ja amat-amat liang, paidepan titiang lamunang jani. Sesukat ngiring Ida Anaké Agung Istri. Sané mapesengan tabik pakulun. Ida Diah Puspa Sari. Rabin Ida sané mapesengan Ida Radén Jaya Semara. Ida makakalih dados tutung jagané riki ring Puri Jenggalan. Bih, Déwa Ratu. Yén indik kapranyanan Ida Déwa Agung Istri, Ida Sang Hyang Saraswati sané nyelehin anggané. Nah, pesan ja kéto. Paling menah Ida Déwa Agung Istri aturin mau tunasin bebaosan. Bih, Déwa Ratu. Dua Agung Istri. Pidaking mau Palungguh Cokor. Puniki sampun dadap antuk titiang Ratu. Rika lantas. Sakadi widyadari ring Indraloka. Asapunika kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Srinakan Palungguh Cokor I Déwa. Déwa Ri Déwa. Sampun napi ja tanda masangi? Ulap sayuwakti titiang. Asri pangantenan Palungguh Cokor I Déwa. Yén buat kemanisan lambén Palungguh Cokor Déwa. Ritatkala Palungguh Cokor Déwa mawecap, sampun napi kemanisan. Minab napi sané mawinan. Niki titiang. Inggih titiang Ratu. Sakadi baos Palungguh Cokor Déwa. Swadarmané dados anak istri. Ah, inggih asapunapi ya, Ratu. Iya. Yén sampun icap dados marabian pinaka rabi sakadi Palungguh Cokor I Déwa. Inggih Ratu. Durus, durus Ratu. Margiang pati bratané sapunika. Punapi sakadi pinaka rabi, Ratu? Aduh.